Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat channel. Kembali lagi di channel saya. Saya mau pertama-tama saya mengucapkan terima kasih yang sudah menonton channel saya. Saat ini saya mau unboxing salah satu minyak yang kemarin saya pesan, dari Kediri, dari Pondok Kediri. Mari kita coba, kita lihat, kita buka isinya sesuai atau tidak. Ini maaf teman-teman, lama tidak mengupload video karena dikarenakan saat bulan suci puasa, saya untuk lebih fokus ke ibadah, jadi saya nggak bisa untuk membuat video atau mengupload video. Insya Allah nanti kita mau upload, insya Allah. Kita buka ya. Unboxing minyak Japaron original Arab. Nggak susah. Alhamdulillah, ini teman-teman, ini barangnya. Insya Allah ini minyak Japaron asli. Asli Arab. Japaron. Insya Allah ini kegunaannya untuk minyak ini banyak sekali, buat wangian-wangian saat ibadah, buat manggil khodam juga bisa, insya Allah. Buat apa, untuk menarik benda pusaka juga, insya Allah juga bisa. Tergantung kita mau isi amalan apa ke minyak ini. Insya Allah ini minyak Japaron Arab yang warnanya hijau, karena saya pesan untuk warna hijau, karena yang merah sudah pernah memakai. Hari ini saya coba yang warna hijau. Udah, sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Japaron.